Right, guys, I greet you specially. So, it's no longer a news for wetin dey happen for Benin. In fact, I never know where to start from because wetin me don see, my mouth no fit talk am. Numbers wey be say dem don ascertain as at yesterday till today, so I no fit count am. Some dey say 18, 19, 20, like say na Roman figure dem dey count. Abi na numeral, I no know say which one dem dey count sef. So it's very heartbroken, man. I bin no wan even do video today because today happens to be Christmas Day. But the kind thing wey dey happen, so person no fit stay say, but he no go do video for this matter. The reason of this video not to come here come give una score say this one night or no. Is to first of all enlighten those wey dey diaspora wey dey plan to come to Edo State for this festive, make dem abort that mission. Those wey don already come, make dem hang for Lagos. Being Eiye, being Blackers, abeg, make una no come. Get why? Now to begin with, get very shocking to say someone be like say come from Europe on the 21. On the 21, person come from Europe. This is important information to una. So come from Europe on the 21 was brought down yesterday for this issue wey dey sup so. Come from Europe on 21 was brought down. That one na one. Then another one again, one I know so. Another popular TV presenter for Benin City, so Program Rush. They say the guy name na Odia. He was also brought down for that matter. We say play yesterday. So another matter wey still sup again. They say during the time, like say police say, but make dem come rescue mission for that area. So accidental discharge, they go knack innocent small young person wey no join game, they kpai that person. This is what Confran just cause. So in all of this, na wetin Confran dey give us so. If you look those three scenario now, let me just give una so. Person go for Europe on 21 was brought down. TV presenter for Rush was brought down. Police dey come for rescue was brought down. Even vigilante that happens to be a Confran member was also shot yesterday. I say na na life for 2024, abi? No wahala. Wetin dey, I no get much to talk. I allow you police to some VN of wetin dey sup because some people dey para say, but why some men go dey feel say town? They know say town no good o, but they feel say, but something no fit meet them. Nobody be island. Get am back of your mind. Whether you dey even old now, because right about now, some mostly old people dey call their target. Mostly old people. I don't know when all this thing wan stop. I don't know why be like say the government, the governor of the state, no come intense. Okay, enough of all this thing. Whether because say their children no involve o, I don't know. Because normal human being now wey dey think no go support this nonsense. And my final message for those wey dey for Europe, wey join all this game before you move, wey see the same money make dem take go deliver, I don even tell una, na good na go kpai una. Because you cannot tell me say you go dey happy for all this wey dey happen. Whether na your position, whether no be your position, no, but e no make any sense. You get wetin person dey big pass now. This is no longer making sense now. Which joy dey give na say don go bring a Black House member down, and you as a Black House, which joy dey give na say go bring Eiye man down? E no make any sense now. Just because of beret, wetin be all those one? Una give una self brain going forward there. Una stop all this nonsense. And make the leader for this party make dem call for peace as e dey hot. Move from here. No be Bozi o, make e no go be say na Boze o, tall Boze for TV Road that time. You no know tall Boze? One guy wey tall, Boze, na strong man. You come dey, oh God o, make e no go be say na Boze o. I dey even dey hear another person name for there, say Culture. They still mention another person again. Na top top people be like say dem just drop. I don confirm, I don confirm. They say na Boze, Culture, and Ike Glow. Ike Glow was one time coordinator. Culture was one time coordinator. Boze na Zona Busha. Ah, na better people they all drop so. No be beer parlor, na Ipa corner for Imagbenika where they dey always dey gather for there. That place, so they don too get confidence say nothing dey happen for there. I no know wetin dey worry all these people. Something go dey happen like this, they still dey gather for one particular wey be say I don't know why they feel say something no dey happen. Why all these people dey feel say they wear iron, nothing dey happen. Yeah, wa finish Ghana. Jesus. I wan go do my head. Oh my God. Oh, what kind of, please, this is taking place at Bati Street now. Izeko by Oranmiyan. Izeko by Oranmiyan. This is taking place by Izeko, right? Yeah, which car they carry come? Lexus, it is not Lexus 350. Lexus 350. They just came here while these guys were drinking here. They shot them dead immediately. Jesu no get. Jesu no get. Jesu no get. Which kind?